Нӕ республикӕйы промышленность ӕмӕ транспорты министрады расидтысты инвестпроектты конкурс. Хуыздӕр проект райсдзӕн паддзахадон ӕххуыс. Конкурсы сӕйраг хӕс у промышленносты къабаз сырӕзын кӕнынмӕ кӕнӕ та цы проекттӕ ныридӕгӕн кусынц, уыдоны райрӕзтыл бакусын. Конкурсмӕ хауы транспорты къабаз дӕр. Курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдоны проектӕн ӕнӕмӕнг хъуамӕ уа экономикон бюджетон бындур, социалон ахадындзинад, стӕй ма се руаджы хъуамӕ куысты ног бынӕттӕ дӕр арӕзт цӕуой. Уымӕй уӕлдай проекты иумӕйаг инвестициты бӕрц дыууын милуан сомӕй къаддӕр хъуамӕ ма уа. Существуют инструменты развития. Это как Рӕзынӕн ис алыгъуызон фадӕттӕ. Се хсӕн промышленносты райрӕзты фонд, Цӕгат Кавказы хъуыддӕгты фӕдыл министрад, Цӕгат Кавказы райрӕзты корпораци. Ома, рӕзынӕн алыгъуызон фадӕттӕ. Уыдон мах аразӕм, цӕмӕй проект нӕ республикӕйы арӕзт ӕрцӕуа. Стӕй ма ныр расидтыстӕм ӕркаст. Мӕйы дӕргъы ӕвзардзыстӕм хуыздӕр проекттӕ. Конкурс куы фӕуа, уӕддӕр цымыдисаг проект чи ӕрбахаста, уыдонӕн сӕ хъуыдытӕ сӕххӕст кӕнынӕн ӕххуыс кӕндзыстӕм. Уымӕй адӕмы разӕнгард кӕнӕм ӕмӕ афтӕ ссарӕм цымыдисаг проекттӕ. Ацы куыст кӕнӕм ӕппынӕдзух.